Ukhrul kala Kamjong Districts wui shanao katamnaobingli kakatom Azim Premji Foundation na VVD li ngashikta scholarship launch sāhaira. Centre Sorkarna National Socialist Council of Nagaland Khaplangli ban kasā kum phangā kasai sanghaira. Leikhayang ngathor, aja Tangkhul Express TV wui pao Rinmichon Khamsak ina pāmidalei. Paobing maisā eina nganāngarumsa. Ukhrul eina Kamjong Districts wui shanao katamnaobingli katommida Azim Premji Foundation na Volunteers for Village Development, VVD li ngashikta scholarship launch sāhaira. Azim Premji Foundation wui mi Dirang kala VVD Program Manager Ramik Pheirei anina Government Higher Secondary Schools kala college bingli vāda class 10 eina atungwui katamnaobingli program chiwui maram hāngchitheihaira. Eligible shanao katamnaoli kum khali scholarship lupā thing thumrā miki kachina. Scholarship hi samphang khavai katamnao chi class 10 kala class 12 sorkar worshingwui eina pass sāphalungra. Chili Kendriya Vidyalaya kala Jawahar Navodaya Vidyalaya, JNV la zanga. Graduation first year li mingchan sāphalungra. Kapangkhuiakha scholarship chi graduation kakup eina tangda kaja kum mati kāda mivāra. Lansinrinli kasak khalei hikathā eina class 10 kala 12 wui thili worshim makāluiki kachi shanaobing vulnerable sāya da foundation china hānga. Tarākhana cities li vāda ot katateo ngalāngman teolāk eina vāphei khuihaoda athumwui wortamrin shongza zathaowa. China athumwui long term potential khalei mavāshungthuwa kachi hāngsanga. Azim Premji Foundation na scholarship hiwui mangā eina dropout rates suitā khavai, shimkhurli financial kachot suitā khavai, khanuithot shanaoli ningkahak eina chuikhameiya wortamrin samphang ngasak khavai ningrin kasāna. Higher studies li khamataiya sāda khuikhavai ava avā kala katamnaobingli kasatmida mirin ngachei khami, educated, equitable society shongzali kakatomna chi. Scholarship maram kupmei theikhavai Volunteers for Village Development, VVD, Head Office, Khaivaren, Ukhrul District li ngathingpaira. Chānpao hi Ramik Pheirei, Program Manager na mikashokna. Centre Sorkarna National Socialist Council of Nagaland Khaplang, NSCN-K li ban kasā atam kasai sanghaira. India wui sovereignty kala integrity li sākaza activities li zanga da NSCN-K kala chiwui factions, wings, front organizations saikorali ban kasā atam zingkum phangāwui vang kasai sanghaira. Ban kasā kasai kasang chi B tarik magada chishatwui eina haophokra da Ministry of Home Affairs na hānga. Sorkarna kahāng, India wui eina secede sākhavai NSCN-K na Indo-Myanmar region wui Naga inhabited areas kazang sovereign Nagaland semkhavai sāhaowa. Kala group china banned outfits katei ULFA, PREPAK, BLA hikathāli align sāhaowa kajila hāngsanga. Unlawful Activities Prevention Act 1967 wui azingli Centre na NSCN-K kala associated group saikora unlawful association na da chishat haira. Kum phangāwui thili kasai sangsangda organization chi kum tarākha ban sāda rāhaira. Regional Institute of Medical Sciences, RIMS, Imphal li protest sāda healthcare services li sāzahaira. Senior consultant akhali assault sāhaowa kachili makhamayā phongshokta Teachers and Medical Officers Association, TAMOA na services kakhamna. Outpatient departments, OPD, emergency care, routine surgeries kala post-mortem examinations, PME, hikathāli masāmithua. IT pao athishurda strike kasā chi RIMS mang maningla private arishang ngateiteidalila vāshunga. Shija Hospital wui Trauma and Emergency Wing ot sāya da hānga. RIMS campus li doctors, nurses, katamnaobing kala staff na protest sāhaira. Healthcare ot kasānaoli assault kasāli makhamayā ngavaoda, ithum ashee tākha na ashee tāya, safety malei, healthcare malei kala doctors wui tungli violence kashokli makhamayā ain implement sālu da tuivao chitheiya. Violence otshot chungsangda khalei hiwui eina medical professional bingli ngākmi khavai thakta legal reforms khuirā khavai demand sāhaira. Arishang chili ngasunda khon kazā shok kahai, RIMS li thikasang Bamon Kambu Mayai Leikai wui mi Yambem Sanjoy wui kathingun JNIMS li post mortem wui vang khuivā haira. Kala chi shimkhur zang, video documentation zangda sāra kaji mayāngarok kahaina ji. Kha procedure chi shimkhurli mayangasakthuwa da Deputy Commissioner wui yangsangkhami poya kaji IT pao samphanga. National Research Centre, NRC, Manipur Students Federation, MSF li ngashikta NRC Building Kanchipurli free computer course haophok haira. Katamnaobing kala yaruili kankhana digital skills tamkhuilaga tech driven okathui hili mangā vākhavai katom khami kasāna ji. Khalem eina rungkhami computer course haokaphok angarān angayei chili NRC President Thongam Ajit, MSF Vice President James Yumnam kala computer instructor Shashikanta Thokchom, katamnaobing kala yarui vāzanga. Thongam Ajitna kahāng, computer literacy hi optional maningluimana, mi kachivawui vang darkar sākahai skill na. Infrastructure kala training mathāda leiakha local khanuithotna okathuili ngahānshapra kaji NRC President china shitkasang phongshaka. Course chi MSF wui tuikui, Eikhoi Lairik Ningthina Tamsi kaji azingli practical katam kala saikora mangā khavāli rinda kasāna ji. Course chili basic computer operations, MS Office tools, internet usage kala digital literacy hibing hi zanga ji. Course chi saikorawui vang shomida employability kala confidence katommi khavai kasāna da hānga. Assam shong aya tarik 22 eina aja 23 hi dry days mayonda lei. Mawon sākahai singer, actor Zubeen Garg li khayākashi tribute khami sāda state sorkarna dry days chishāda. Kala mawon sākahaiwui vang, aja tarik 23 eina tangda kakhanang sikafu state mourning atam mayonda lei. Zubeen Garg Singapore li achahon tarik 19 thang scuba diving kalāshatwui eina thikahaina. Excise Department wui official notification athishurda, zam khayor dukan saikora IMFL kala beer retail, country spirit shops, wholesale warehouses, bars, clubs kala licensed establishments saikora aya eina aja mashomara. Zam khayor kala zamwui service mamipaimara. North East wui eina kashok laa kasānao, mingaomeithui kachili kazang musician, lyricist, actor, filmmaker Zubeen Garg mawon sāthuikahaiwui vang Assamna kakhanang chapkhangachat matangranga. Garg wui kathingun Assam Guwahati li mathang ungshunga. Kathingun phungkhaung chili yarui lakh lakhna January shokngarokta athumwui leishilāk kahaiya public figure chili kapangwui kakhanang phongshoka. Ithumna theipai, Zubeen Garg wui kathingun ngarok kakhui, yarui mi mashing chi okathuili mingaolāk kahai mibingwui funeral procession li mi chungmeithui kachi khamateli zanga. Limca Book of Records na officially machutmi kahai athishurda, Zubeen Garg wui khanaowa atamli vākhangarum chi okathuili fourth largest public gathering ngasāya. Hi ming khamayanga Michael Jackson, Pope Francis kala Queen Elizabeth II athumwui kathili yarui kashok akha kakāna. Assam Public Service Commission wui Combined Competitive Preliminary Examination li ara English kala Assamese tui khanini eina sāhaora. Rural kala vernacular medium candidate bingwui vang atui alana kahap kapan khalei chi khuithuimi khavai APSC porikhawui tuitak chi cabinet mayākhami leihaira. Chief Minister Himanta Biswa Sarma na kahāng, tuitak china competitive examination chi atui ala ngatateidawui eina kharā candidate bingli zangkhavai apong mira. Matailāk eina rural apamwui candidates English li Assamese ringphākhameibingwui vang kaphā ngasāra, kha General Studies Paper 2 wui comprehension section chiva English eina zatvāra. Chief Minister Himanta Biswa Sarma na kahāng, tuitak china competitive examination chi atui ala ngatateidawui eina kharā candidate bingli zangkhavai apong mira. Matailāk eina rural apamwui candidates English li Assamese ringphākhameibingwui vang kaphā ngasāra, kha General Studies Paper 2 wui comprehension section chiva English eina zatvāra. Chithāda examination process wui standardization requirements maintain sāra kaji hānga. Congress Party wui Vote Chor Gadi Chhod nationwide signature campaign Imphal li haophok haira. Campaign chi aya Heingang Mayai Leikai, Imphal li launch sāya. AICC Secretary for Manipur Christopher Tilak na BJP sorkarli panglāk eina yathaira. Congress Bhavan Press kazipli Tilak na BJP na Manipur khali phenhaira. Ruling party na democracy undermine kasā kala apong kachivali Manipur li fail sākahai phenhaira. Underground outfits na bandh kasāli ngasunda state sorkarwui legitimacy li khangahān sāda, Governor la athumwui influence azingli khalei thāda, state hi khipāna control sālākda khalei khala da Tilakna khangahān sai. Zatra kahai zingkum mati BJP rule li Manipur hi constitutionally messed up, economically devastated, socially bifurcated, kala politically deteriorated to a national issue da Tilakna hānga. Vote khali phenda pangshap pam chiho khavai kakasir campaign launch kasā chili Congress kathānabing MPCC President K Meghachandra Singh, CLP leader O Ibobi Singh, CWC member Gaikhangam kala former MP Th Menya athumla vāzanga. Aya tarik 22 thangwui pao akhali tharkhami leidalei. Leisen li Weavers Common Workshed Foundation Stone kashun kala Industrial Estate semkā khavai apam vāyanghaira da kahāng chi Leisen Village li maningmana. Pungba Khullen leiret leihali kasāna da Pungba Khullen Village Authority na tharkhami shoka. Pungba Khullen leihali Leisen Village da maleimana, mangavāmana kala village wui record li Leisen Village da maleimana da tharmihaira. Kachikathā individual or party na khalattawui vang mang phaninglaga, ram ngalei kala apambingwui aming phoksang phaphalaga shichinda khalei hi kalākashina kala kha chiwui administration li khangasungna da khuira kajila Village Authority china hāngsanga. Concerned individual or party china kathā kawui alungli mashungkhuilaga khali unghamsang phalungra kaji hi saklāk eina chizi khamina ngasoda hāngkhamathinna da Village Authority china kapishoka. Yaruili theingasakli kaja, The Tangkhul Express na Kamjong District Project ngatateidawui chānpao khami chi Kamjong District Information Officer, DIO na mikashok athishurda phongkhamina. Village Authority kala yaruili theingasakli kaja makhamashung chi theitheida kasang maningmana, DIO hi official chihān kapai source sāda chiwui athishurda phongkhamina. Hi phenkhavai maningla shokkahaiwui maram chitheikhamina. Kala khangui zangkahai chi ninghai ningphum zakkashina kasā maningmana kaji tharmili. Pao chili mashungkhami sāda Pungba Khullen Village Authority na tharkhami yaruili theingasakli kaja, Project Weavers Common Workshed kala Industrial Estate semkhavai kasā chi Pungba Khullen Village wui leihali kazangna. Leisenli maningmana. Chānpao chili bukhangapa shokngasak kahaiwui vang ningai khama phongshokli, kala tharkhamiwui vang Pungba Khullen Village Authority li ningshiya. Zatvāki kachili paoshim hina yaruiwui vang ngararik kahai chānpao phongkhamili nganingtitdalei. Latluida ajawui khamataiya paobing. Ukhrul kala Kamjong Districts wui shanao katamnaobingli kakatom Azim Premji Foundation na VVT li ngashikta scholarship launch sāhaira. Centre Sorkarna National Socialist Council of Nagaland khaplangli ban kasā kum phangā kasai sanghaira. Ajawui pao hili ngachanghaira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimikshong sāserranu.